САМ афтӕ хуыйны, ныр цалдӕр азы ӕнтыстджынӕй чи кусы, уыцы проект. У хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы проекттӕй иу. Ӕххуыс кӕнынц, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн. Фонды архайджытӕн сӕрмагонд бынат нӕ уыд. Ныр сын уыцы фадат фӕзынд «Горный воздух» сывӕллӕтты лагеры. Фӕлӕ нӕ республикӕйы коронавирусы ныхмӕ кӕй тох кӕнынц, уый тыххӕй фонды центр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕма кусы. Ӕххуыс кӕнынмӕ чи бӕллы, уыдонмӕ кӕдфӕндыдӕр фонды архайджытӕ се ргом раздахынц. Проекты сӕйраг нысан у, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн сӕрмагонд реабилитацион фӕрӕзтӕй баххуыс кӕнын. Уыцы фӕрӕзты хыгъдмӕ хауынц хуыссӕнтӕ, вертикализатортӕ, параподиумтӕ, коляскӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр гӕрзтӕ. Центрмӕ телефонӕй дзурынц адӕм, цӕмӕй ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыдонмӕ фӕкӕсой. Ныры онг баххуыс кодтой 300 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Кӕд искӕмӕ цавӕрдӕр реабилитацион фӕрӕзтӕ ис ӕмӕ сӕхи нал хъӕуынц, уӕд сӕ раттӕн ис хӕрзаудӕн фонды центрмӕ. Архайджытӕ та сӕ сӕрмагондӕй бахӕццӕ кӕндзысты фӕкӕсинаг чи у, уыдонмӕ. Ныр адӕмӕн ӕнцондӕр уыдзӕн, дзурджытӕ нӕм бирӕ ис, чи нӕм ныффыссы мӕ чи фӕфӕрсы, мӕнӕ цы фӕкӕнӕм, гъер кӕд мыййаг искӕй хъӕуы, уӕд ардӕм сӕ сӕ бон ныр ӕрбаласын уыдзӕнис. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ ныр уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у махӕн, стӕй у тынг пайда хъуыддаг. Ӕмӕ йыл мах архайдзыстӕм, кусдзыстӕм, цӕмӕй кӕй хъӕуынц, уыцы техникон фӕрӕзтӕ, уыдоныл ӕмбӕлой.